Turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Mbera turah keriahen ras kemalemen ate i bas perjumpanta i acara Pepalem Pusuh si lit i bas kanal YouTube YKB GKI TV. Janah renungen enda ibuat arah buku renungen si erjudul Kai nge si man ingeten arah kita nari, si tertulis i bas Daniel 1 ayat 1 seh 21. Janah kata Dibata si man ogenta e me i bas ayat 8, nina bagenda, "Enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana, aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur si i bas istana." Turang senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Alfred Nobel menyumbangkan sada piala, gelarna Piala Nobel. Benana Piala Nobel enda ibereken erkiteken penemuan Alfred Nobel e me dinamit, sejenis bahan peledak, i bas tahun 1867. Erkiteken penemuanna e, Nobel jadi kalak bayak. I bas tahun 1888, senina Alfred Nobel, gelarna Ludwig Nobel, mate. Tapi i bas salah sada surat kabar i Perancis, iberitaken maka si Alfred Nobel nge si mate. E maka, i bas surat kabar e itulisken judul beritana i bas bahasa Perancis, nina, "La Marchand de la Mort est morte." Adi siterjemahken ku bas cakap Karo, bagenda kira-kira ertina, "Si ndayaken kematen e enggo mate." Seh kal senggetna Alfred Nobel ngoge berita e. Sebab la kal ngena atena adi kenca ia enggo mate. Itandai janah ia iinget kalak si nterem hanya sebagai penemu dinamit. Erkiteken si e, Alfred Nobel mereken 94% kinibayakenna guna ndahin kemanusiaan. Enda me latar belakang kerna Piala Nobel enda. Turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria, e me anak perana Israel si erkemalangen man Dibata. Kerina si payo lit bas ia. Rupana mejile, peradat ras pentar. Tapi labo erkiteken si e maka icatatken gelarna i bas Pustaka Si Badia. Tapi erkiteken ketutusenna erkiniteken man Tuhan Dibata. Salah sada ketutusenna erkiniteken man Dibata e me kerna peraturan tentang pangan i bas Hukum Taurat. Karna pangan si pantang man pangan la pernah ipan kalak si empat enda selain gulen. Aminna gia mbue tersedia pangan i bas istana raja. Kerina ia tetap setia i bas kinitekenna. Jadi gelarna icatatken i Pustaka Si Badia ras jadi tokoh Alkitab kerna kepatuhen ras erkemalangen man Dibata. Turang senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Dage, kai nge si man ingeten arah kita nari. Adi kita denggo idilo Dibata, e maka mari silakoken kai si ngena ate Tuhan. Janah geluhta banci jadi usihen jelma si nterem, terlebih i bas kinitekenta, e me sada warisen si meherga, si banci sitadingken man temanta manusia. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Turang senina, enda me kata Dibata wari enda. Jumpa ka kita i bas episode berikutna. Ras ula lupa kita subscribe, like, ras sibagiken man kalak si debanna. Bujur ras mejuah-juah. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.